By sini joto kokuma thumai rong na sing tini 12 July 2025 sal mayo sini manai Sanjana je cancer patient bini nogo sing phaiye tini je lukurok ni hamjak ma bai sini thansa rising youth ni online ni bising te je Chuba jak prai 40,000 ni slai pano kubang phaika o Chuba suno jung tini manai Sanjana no yafarka aboni pore sing kami thangai tongo prai 2 din ongkha sing thalai mani offline je thumani rangrongno sing next day phai phainai tei sing town agoli hai khwai hai tei kwbangma je district koto town amti hai rogo thumnai jodi no jungna norok nugi tonghangkai lasia karei kiria karei sungno nugi tonghangkai sungno Chuba phaidi sini manai Sanjana no kaham langmai laene bini sakno kaham ke hamri tu laene sini thansa rising youth members of belai khino bongno hambai mario tei je Chubai tongnai sini tiprasa bongno belai no hambai ri ma tongo sing tini pohor deborma Brazil deborma tei salkamok ni ajo je online rang haimani prai 40,000 amono sing tini sini manai Sanjana ni bini nukhungni borokno yafar phaika tei sini ksam em 12 arsigat constituency ni bono belai no hambai sini sarsuhel no sini manai Sanjana no Chuba ma bagui sini thansa rising youth ni phasing tei sini MDC borang nang sar prosmit de bomano bo belai hambai sini thutei Chuba ma bagui tei je Chuba tongnai jok tono no belai hambai sing saimang ka je sini manai Sanjana ni bini manai khoroksa class anya pori tongnai bo boy rok paini angni tong hinai bono bo sing kokri kalangkha je buskang ni salo sing bono boy pai hainai hinai tei jodi wono norok chungbai krungui sini logiwo rangsuba su khlai thaniwo chungbai phainani ingkangke chungbai krungdi 9366126547 aro WhatsApp khlaidi sini thansa rising youth ni Instagram page yake WhatsApp page chungbai contact khlai palkhai thansa khlai Chuba laine hambai ani sini mungkai ani mung pohor deborma ang thansa rising youth ni founder te ani Bodol ni mungkai thansa rising youth te tini ojo phaijak sini thansa rising youth ni secretary Brazil deborma cashier baithang deborma khwai district ni Sip deborma te Sipaijola district ni Bibiana deborma te kwbangma sini members of phaijak